Selamat datang ke sesi perkongsian bersama tokoh Akademik Negara yang bersama Tuan Pengarah Kolej Matrikulasi Labuan, Encik Muhammad Idris bin Umar, Timbalan Pengarah Encik Muhammad Samsul bin Payul, Ketua Jabatan, Ketua Unit dan pensyarah yang saya hormati. Pagi ini kita amat bertuah kerana bersama dengan kita pada sesi ini adalah seorang insan yang hebat, atau kita boleh katakan dia sebagai guru kepada guru e-learning. Berpengalaman dalam bidang pendidikan lebih daripada 25 tahun. Wow, 25 tahun Beliau banyak menggunakan teknologi internet dalam pengajaran dan pembelajaran. Rugi sekiranya kita terlepas sesi perkongsian pagi ini. Untuk pengetahuan Tuan Puan juga, kongsi kita pada pagi ini merupakan mentor kepada ramai pendidik berkaitan dengan e-learning, digital content, teknologi ICT dan berbagai lagi berkaitan dengan pendidikan semasa dan masa depan. Tiap kali kalau boleh bercakap secara live, contohnya dekat YouTube, dekat Facebook, pasti ramai orang akan berkampung di channel beliau kerana pasti akan ada perkara baru ataupun maklumat baru yang akan dibincang ataupun akan disampaikan dalam sesi tersebut. Banyak idea dan informasi yang berguna boleh kita perolehi. Beliau juga banyak bercakap berkenaan dengan making learning fun, engaging engage student. Istilah pembelajaran sepanjang hayat memang sudah terbukti. Kongsi kita pada hari ini tidak pernah puas meneroka ilmu baru. Setiap masa sahaja pasti ada idea dan pemikiran baru oleh beliau. Boleh diterapkan untuk memastikan proses pembelajaran dan pengajaran berlaku dengan lebih berkesan. Dengan kemudahan teknologi yang kita ada pada masa kini, rugi untuk kita mencapai berbagai maklumat. Kita boleh bertandang ke rumah maya beliau di channel YouTube, banyak maklumat bakal kita perolehi secara percuma. Namun pada pagi ini, kita akan bawa beliau bertandang ke rumah kita, ke KML. Untuk bersama berkongsi tentang digital content creation sesuai dengan norma baru kita dalam pendidikan, pembelajaran dalam talian, e-learning, online learning, LMS, Google Classroom dan banyak lagi. Jadi tanpa melengahkan masa, saya dengan sukacitanya menjemput tokoh Akademik Negara Profesor Dr. Abdul Karim alias Prof. Boleh dengar ke cikgu? Okey, boleh Prof. Selamat datang ke KML, Kolej Matrikulasi Prof. Terima kasih. Kata-kata awal daripada Prof untuk kami di KML sebelum kita mula perkongsian. Silakan Prof. Terima kasih Cikgu Nazaruddin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua cikgu-cikgu yang hebat di Matrikulasi Labuan di sana. Salam daripada USM Pulau Pinang. Tapi pada pagi ini saya berada di rumah dan terima kasih di atas jemputan untuk sesi pada pagi ini dan saya merasa amat teruja untuk membuat perkongsian ini bersama dengan cikgu-cikgu yang hebat dari Kolej Matrikulasi Labuan, Nun jauh di Sabah. Apa khabar semua orang-orang Sabah? Apa khabar? Cikgu-cikgu. Apa khabar semua? Dewan kuliah tu. Saya nampak ramai yang agak kepanasan tu dan juga nampaknya semua sibuk memandang telefon. Maklumlah sibuk cek macam-macam maklumat yang ada dalam telefon kita masing-masing So thank you for having me. So boleh saya mulakan ataupun Cikgu Nazar ada lagi Ya, saya rasa boleh teruskan Prof. Boleh teruskan ya? Okey. Boleh saya kongsi skrin? Boleh, silakan Prof. Okey, boleh nampak PowerPoint saya? Ya, nampak. Nampak ya? Okey, baik. Alright, so sekali lagi
So sekarang ni saya tengok PowerPoint dekat skrin tapi tak nampak cikgu-cikgu dah. Alright, jadi saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada pihak Kolej Matrikulasi Labuan kerana sudi menjemput saya pada pagi ini untuk membuat perkongsian di atas topik ini, digital content creation. Ini topik yang diberi oleh Cikgu Nazar dan saya sediakan mengikut apa yang diberikan. Tetapi digital content is actually only one aspect of online course ataupun e-learning. So banyak lagi sebenarnya perkara-perkara yang perlu kita beri perhatian untuk melaksanakan proses pengajaran pembelajaran dalam talian dengan jayanya dan dengan berkesan. Okay. So tapi pada pagi ini fokus adalah kepada how do we create content, okay? And why it matters to create your own original content. So saya nak yakinkan pada cikgu-cikgu semua that all of us here, with the knowledge that we have, the expertise that we have, some of you probably have been teaching for a long time. Even if you have been teaching for 1 or 2 years, you still have some knowledge. Everyone has some valuable knowledge that we can share with the world. Jadi dalam era teknologi ini, dalam era digital dan era internet ini, amat rugi sekali macam Cikgu Nazar kata tadi, amat rugi sekali kalau kita tidak menggunakan, kita tidak berkongsi ilmu yang kita ada walaupun sedikit. Dan ilmu ini yang dapat kita manfaatkan kepada manusia. Manusia yang paling berguna adalah manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Dan salah satu cara yang mudah, amat mudah untuk kita memanfaatkan orang lain adalah dengan berkongsi ilmu kita secara digital. So this what is the essence of the spirit and the philosophy of why we want to encourage people to become content creator, especially teachers. Jadi I've been teaching in USM sebagai pensyarah di USM sebenarnya dah masuk 26 tahun dan insyaAllah dalam 2 tahun lagi akan pension. Tetapi saya tidak merasakan saya merasakan masa berlalu begitu pantas sebab saya begitu passionate with my job and I feel like time is not really a factor for me. So even kalau pension pun saya nampak ada banyak benda yang saya boleh buat untuk saya manfaatkan ilmu yang ada yang terkumpul selama berpuluh tahun. Okay, mesej utama yang saya nak sampaikan dan saya harap akan jelas apabila habis sesi pada pagi ini adalah yang ini. Why you should be a creator and not just a consumer. Okay. A few years ago, saya melihat satu statistik membandingkan negara-negara dari segi negara mana yang paling banyak download digital content daripada internet, ya. Dan Malaysia adalah di antara top 5 downloaders. Maknanya memang kita ni banyak download segala macam bahan daripada internet. That was a few years ago. Saya tak tengok sama ada statistik yang terkini sama ada Malaysia masih lagi the top 5 or maybe the top number 1 maybe in terms of downloading. So download content bermakna kita consume content. So we are actually among the biggest consumer of digital content dalam berbagai bentuk. Tetapi adakah kita pada masa yang sama create content? Ini persoalannya, ya. Dan mesej utama yang saya nak sampaikan di sini dan saya ingin menyeru, I would like to urge everyone here to be a content creator. Join me on this mission so that we have more Malaysian educators, teachers, lecturers, academics to start creating content and make it visible. Our local Malaysian content should be more and make it visible to the world. So when we talk about digital content, there's exabyte, yeah. Can you imagine exabyte of information, not terabyte?
but exabyte of information, and the amount of available web-based content now doubling every 9 months, according to Mark Schaefer here. Web-based content, which basically the digital content that we can download, most of them freely available, and every 9 months is doubling. Okay, so much content out there that we can consume. But how much is your content that you create that contribute to that digital content on the internet? How much? Maybe tak nampak pun kalau kita tengok, mungkin setitik saja mungkin. Every day, every minute, data yang dilihat dalam diagram ini, this is actually what people is generating every minute. Kita ambil contoh YouTube cukuplah, ya. Kita ambil contoh YouTube di sebelah kanan sini. Every minute, 60 second, people are watching 4.5 million videos. And if we translate to minutes or an hours, every 1 minute, 4.5 million videos are being watched all over the world. Jadi kalaulah yang video yang ditonton itu adalah video kita, dan video kita itu berkongsi ilmu-ilmu yang berguna, alangkah bagusnya kita boleh menyebarkan ilmu kita ke seluruh dunia. Dan kalau kita mati nanti, mungkin inilah antara ilmu yang dimanfaatkan, yang kita dapat bawa, dan dia berganda-ganda setiap hari, setiap saat. Alangkah bagusnya. Ya, bukan semestinya ustaz saja yang boleh kongsi ilmu dia. Bukan itu sahaja ilmu yang boleh dimanfaatkan. Ilmu yang berguna ini ada berbagai bentuk. Adanya teknologi-teknologi yang maju, dan setiap hari ada berbagai-bagai teknologi, ada tools yang baru, ada aplikasi yang baru, dan aplikasi ini semuanya kebanyakannya percuma pula dan amat mudah digunakan, ya. Jadi teknologi is revolutionizing the way education is delivered. Alangkah ruginya kalau kita tidak menggunakan teknologi yang ada ini untuk digunakan sebagai alat untuk menyampaikan ilmu kita dalam pelbagai format, dalam pelbagai bentuk. Jadi saya ingin menyeru kepada semua educators, pendidik, guru-guru di sana, di luar sana, supaya marilah bersama-sama kita mula menjadi content creator. Bukan saja untuk serve our students, but to serve the world. Ya. Kalau kita melihat statistik ini, Januari 2020 ya, yang terkini, the world's most used social platform. Sebab kebanyakan orang yang pengguna yang consume data dan consume content, digital content, mereka menggunakan social media dan mereka menggunakan smartphone mereka. Smartphone yang kita ada dalam tangan tuan-tuan dan puan-puan is actually a very powerful device, and with the connectivity now is becoming more and more ubiquitous. People can access content anytime, anywhere, 24/7. Dan kalau kita melihat di situ, Facebook, YouTube, WhatsApp, FB Messenger, WeChat, Instagram dan sebagainya. Jadi kalau kita ada konten kita di pelbagai platform yang kita lihat di sini, bayangkan berapa banyak manusia ataupun orang yang boleh mendapat manfaat daripada konten yang kita share. YouTube, ya, kita lihat di sini, YouTube antara platform yang sangat popular sebab itu adalah platform di mana kita boleh berkongsi ataupun upload video-video konten kita. Dan dari segi jenis content, online content activities, ya. Dan kita boleh melihat di situ 90% of the internet users between the age of 16 to 64 consume video. So video is one of the main format of content that people are consuming every day. Dan saya sendiri memang peminat melihat video-video YouTube ya untuk tujuan pembelajaran. Jadi kalau kita start to create video content now and have it available on our YouTube channel platform, bayangkan berapa banyak manusia yang dapat memanfaatkan ilmu itu. Vlogs ya, video logs, video blogs 51%, listen to music streaming service, listen to online radio station, listen to podcast. Podcast adalah merupakan audio ya.
audio file, dan sebab podcast ini menjadi semakin lama semakin popular, dan dulu agak sukar untuk membuat podcast, tetapi sekarang ni amat mudah untuk kita membuat podcast dan ada free tool yang kita boleh guna. Begitu juga video. Dulu kalau kita fikir nak buat video, kita kata minta maaf lah, I don't have the expertise, but now we can do just by using your smartphone and the camera that you have on the smartphone, you can create a video. Kalau guna pula app yang ada dalam smartphone kita, bermacam-macam app yang kita boleh gunakan, sehingga kan kadang-kadang mungkin orang tak percaya video itu dibuat oleh kita yang bukan profesional, ya. So, saya nak tanya kepada tuan-tuan dan puan-puan semua, are you a content consumer or are you a content creator? Okay. Jadi untuk menjawab persoalan ini, saya nak minta tuan-tuan dan puan-puan membuat satu survey ringkas, ya, dengan menggunakan phone sahaja. Jadi saya harap semua akan dapat beri kerjasama untuk buat survey ini, very simple questions. So kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh menggunakan browser dalam smartphone sekarang ni, go to this link yang ditunjukkan, yang dipaparkan dalam skrin sekarang ni, dan mohon untuk jawab soalan-soalan yang diberikan itu sejujur yang mungkin, dan saya berikan masa lebih kurang 2 minit, saya rasa lebih mencukupi, ya. So saya berhenti dulu di sini dan saya beri masa pada tuan-tuan dan puan-puan untuk membuat survey ini, ya. Dan mungkin saya boleh kongsikan hasil survey ini juga dengan pihak pengurusan metrik di sana, ya. Saya rasa ada lebih kurang 10 soalan, tapi soalan yang mudah-mudah sahaja. Tak perlu fikir, tak perlu nak crack the head pun, ya. Mungkin 1 minit lagi. Dan selepas ini kita akan lihat sedikit satu atau dua soalan yang saya ingin lihat responnya dalam konteks untuk menjawab soalan, adakah anda semua menganggap diri anda semua sebagai mainly a consumer of digital content ataupun you are also a creator of digital content, ya. So mungkin kita boleh lihat. Saya akan go to the browser now. Okay, nampak tekun semua tu tengah buat survey. Okay, mari kita lihat respon. Saya difahamkan peserta ada 100 lebih. Jadi saya nak tunggu respon ni at least kalau ada 100, ya. Dan saya menggunakan Google Form di sini. Saya rasa mungkin cikgu-cikgu semua biasa menggunakan Google Form. Kalau tak biasa dan mungkin boleh cuba gunakan ini, very useful tool. Kita boleh gunakan Google Form ini untuk survey, boleh gunakan Google Form ini untuk buat quiz. Saya biasa juga gunakan Google Form ini untuk buat quiz, ya. Selain daripada aplikasi yang lain untuk buat quiz. Amat mudah. Student hanya boleh gunakan phone masing-masing untuk respon kepada survey itu. Kita boleh gunakan ni untuk check for the prior knowledge of the student. Kita boleh gunakan ni in the middle of the class untuk lihat sejauh mana mereka telah memahami. Kita boleh gunakan ini at the end of the class. As an kind of the exit ticket, instead of 1 minute paper, maybe we can give them 5 good questions to cover konten yang kita telah cover dalam kelas untuk melihat sejauh mana mereka telah memahami ataupun mereka masih ada misconception dan sebagainya. Tapi untuk tujuan tu biasa saya gunakan aplikasi dipanggil Socrative. Saya percaya mungkin sebahagian besar cikgu pun ada gunakan Socrative. Kita boleh lihat hasil survey ini sebentar lagi. Kepada Tuan Pengarah, jika Tuan Pengarah ada di sana, nanti saya akan kongsikan hasil daripada survey ini secara keseluruhan, ya. Sebab tak sempat nak go through setiap satu.
Okey, saya lihat sekali imbas, bagi mereka yang belum siap lagi boleh teruskan untuk hantar respon ini. Kalau boleh semua respon ya, supaya kita dapat gunakan data ini dan pihak college juga boleh gunakan. Okey, saya nak lompat terus kepada yang soalan yang ini ya. Are you a content consumer or creator? Yang warna biru itu mainly consumer. Okey. Yang warna merah ini kata I am both consumer and creator. Ini bagus ya. I am both consumer and creator. Jadi kalau boleh mungkin dalam waktu beberapa bulan ini, mungkin by end of this year, kita boleh semua cikgu-cikgu di College Labuan sana menjadi consumer dan juga creator. Ya, menjadi consumer dan juga creator, dan masing-masing nanti boleh upload video mereka ke dalam YouTube ya. Have you uploaded any video on YouTube? 64% kata no. 36% kata yes. So bagus ya. What about slide share, di mana orang boleh share dia punya PowerPoint? Have you uploaded any material to slide share? Wah, only lebih kurang 11% saja. Oh, ini tidak adil. Kita gunakan tapi kita tak contribute balik, kan? Ini tak adil lah kan? Jadi mungkin kita boleh melihat data ini. Okay. How many of you have a tablet, iPad ataupun Android? 57% kata yes. Ini bagus ni. Dengan ada iPad ataupun any tablet, banyak macam-macam content kita boleh buat. Kalau boleh mungkin college boleh support juga siapa yang tak ada tu, usahakan untuk mereka dapatkan satu tablet ya. Sebab banyak konten yang kita boleh buat dengan hanya menggunakan kombinasi phone dan juga tablet. Kalau combine pula dengan laptop, orang kata apa, tidak ada alasan lagi mengapa kita tidak boleh create digital content. Terima kasih semua cikgu yang respon. Kalau ada yang belum siap, okey, kita ada lebih kurang 150. Alhamdulillah. Thank you very much ya. Now, so it seems like are you a content consumer or creator? Majority still a consumer. So it's time now, maybe the time has come for us now to also be a content creator. Let's make original content, contribute back to the world, and let our students now use our own content rather than other people's content. Ini adalah satu kartun, mungkin tuan-tuan dan puan-puan pernah lihat ya. Funny juga dalam operation theater ni. So pesakit dia kata, before you start the operation, can you tell me which university do you get your degree from? Doktor ni kata YouTube. Kalau kita lah pesakit tu, doktor ni kata dia dapat degree daripada YouTube, agak-agak macam mana? Bingkas kita bangun kau ya. Tapi itulah realitinya tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin you have seen, maybe if you recall this article, YouTube trained dentist fine. A few years ago, beberapa tahun yang lepas, ada keluar dalam news, YouTube dentist ni fine this girl ditangkap oleh pihak berkuasa. Pihak berkuasa mendapati she's doing dental practice, tapi sebenarnya dia tidak ada qualification pun. Dia tidak ada degree daripada mana-mana universiti pun, tapi dia boleh buat cabut gigi, dia boleh buat filling, dia boleh buat macam-macam jugalah. So bila ditanya, kat mana you belajar semua ni? Dia kata, I watch the video on YouTube. Percaya tak? Saya percaya sebab saya sendiri ada banyak belajar benda-benda yang bagus-bagus daripada YouTube. So it is not impossible actually. If we have good content on YouTube, and I'm sure you know very well, there are a lot of good content. Of course, there are a lot of rubbish content as well. But there's a lot of good content that people can really learn a skill, a knowledge and skill from YouTube. Dan apa lagi bukti yang kita nak? Contohnya yang ini ya, Julius Yego. He's a Olympic medalist, silver medalist dalam Olimpik yang lepas di Rio de Janeiro. Dalam acara javelin. Dan bila ditemu ramah, dia kata saya tak ada trainer yang khusus pun. Tapi saya belajar teknik untuk lontar javelin ni melalui YouTube.
Itu satu lagi ya. Ada banyak, kalau kita Google, ada banyak orang-orang yang orang kata apa, mengatakan bahawa mereka telah mendapat pelbagai jenis skill daripada YouTube. So thanks to those people yang create those YouTube video and make it available on YouTube for free. Alangkah bagusnya kalau kita juga menjadi sebahagian daripada mereka. Ya. Salman Khan. Saya rasa kalau cikgu-cikgu tak tahu yang ini, saya tak tahu nak kata apa. Yang ini adalah Khan Academy. Saya percaya semua cikgu-cikgu di sini tahu. Patut saya dalam soalan survey tadi patutnya saya tanya, do you know about, have you heard about Khan Academy? Nak tengok ada tak cikgu-cikgu yang tak tahu tentang Khan Academy? Mungkin anak-anak cikgu pun ada yang gunakan Khan Academy juga kan. So, Salman Khan kata apa? Let's use video to reinvent education. Tengoklah video dalam TED Talk dia ya. So kita tengok ada banyak artikel ya, how Khan Academy is changing the rules of education. It started off dengan Salman Khan buat video untuk cousin dia, untuk niece dia kalau tak silap ya. Dan yang ini juga saya rasa cikgu-cikgu sains, especially College Metrokrasi, kebanyakan cikgu sains lah kan. Kalau tak ada gunakan konten daripada Crash Course ni, saya tak tahulah, sebab Crash Course ni is one channel yang saya sangat minat ya. Walaupun saya tak ada mengajar di sekolah, tapi saya sangat berminat dengan Crash Course adik-beradik dia ni, ada 2 orang ya, yang video-video dia sangat berkualiti tinggi ya. Cara dia menerangkan konsep, cara dia illustrate the konsep dan sebagainya sangat-sangat bagus dan perlu dicontohi. Kalaulah cikgu-cikgu di Malaysia, sekarang ni dah ramai jugalah cikgu-cikgu di Malaysia yang jadi seperti Hang ni ya, nama dia Hang ya, yang create video ni. Tapi kita nak ramai lagi, tak cukup ya. Kita ada 400,000 lebih guru di Malaysia ini dan juga pensyarah. Yang ini pensyarah ini student USM, final year physics student. Mungkin dia create video on physics. Mungkin ada cikgu yang tahu tentang yang ini. Nama dia Izzat, dia anak kawan saya Profesor Zubir. Mudahnya fizik ya, dia menggunakan tablet. Dulu dia menggunakan Microsoft Surface tapi dah rosak. Sekarang dia beli satu tablet Huion HS64 yang harganya lebih kurang RM100 dan boleh hasilkan video-video seperti Salman Khan punya style. Dan dia dah dapat 10,000, dah 11,000 dah. Ini screenshot yang saya buat pagi tadi. 11.5 ribu subscribers ya. Dan dia monetize the video channel ni, dapatlah juga dia kata duit belanja dia. Okey. Dan saya daripada UMS Unimas, sorry. Kalau Kiman dengar ni marah dia. Chua Kiman ya, Mr. Chua Kiman. Bagus ni. Kalau cikgu-cikgu tak aware, tak tahu tentang channel dia ni, pergilah kepada channel dia ni, Chua Kiman. Just go to YouTube. Search nama dia Chua Kiman. Dia banyak betul buat video-video tutorial tentang berbagai tools yang boleh digunakan. Jadi when we talk about tools, sebab nak create digital content, kita kena belajar tools kan. Pergilah kepada channel Chua Kiman ni. Very good So Chua Kiman, if you are listening on YouTube live, I'm doing this free promotion for you, Kiman. Okay. Of course, saya rasa cikgu semua mungkin tahu ya, Cikgu Romi dan cikgu-cikgu yang hebat di sekolah yang buat video-video. So Cikgu Romi yang ini YouTube channel dia ya, dan mereka juga terlibat dalam projek Cikgu Tube yang dilancarkan oleh kementerian baru-baru ini ya, last year ke ya. Cikgu Romi. Ini Cikgu Q ya, bagus ya. Ada a few hundred channel daripada guru, a few hundred teachers yang ada channel yang saya nampak bagus-bagus. Saya hanya mengambil beberapa contoh. Yang ini Cikgu Tube punya projek yang disokong oleh BTP, Bahagian Teknologi Pendidikan dan juga Kementerian Pendidikan. Dan di sini ini website dia, dan saya harap semua cikgu-cikgu mungkin dah biasa dengan website ini dan lihat konten-konten yang dihasilkan oleh cikgu-cikgu yang terlibat dalam projek ini. Mungkin sebahagian cikgu di sana ada juga terlibat ya, di College Labuan sana. And of course lah, kenalah tunjuk juga YouTube saya ya. Jadi Cikgu Nazar ada promote tadi. Tapi saya taklah ramai sangat lebih kurang 3
lebih subscriber. Jadi nanti pergilah ke YouTube, lawatilah channel saya dan subscribe lah channel saya. Mungkin cikgu boleh lihat di sana dalam label, dalam banner saya, on a mission as a global educator. Jadi saya ingin mengajak semua cikgu-cikgu di college, marilah kita bersama-sama membuat satu misi untuk menjadi global educator. Marilah kita start to create content. Buatlah video, buatlah PowerPoint, upload ke SlideShare, buatlah e-book dalam bentuk PDF, buatlah podcast dalam bentuk audio, macam-macam bentuk digital content kita boleh buat dengan mudah sekali. We can do it on the fly. Dan saya percaya cikgu-cikgu juga mungkin aware tentang website ini, Merlot. Ya, ini adalah satu repository, satu khazanah di mana learning object. Learning object ini can be anything lah, can be video, can be animated content, can be PDF, can be e-book, can be infographic, can be guidebook, white papers, just name it. You can find on Merlot. Merlot is actually content curator, platform for curation, maknanya mereka mengumpulkan bahan-bahan digital content daripada seluruh dunia, daripada semua educators, tapi bahan-bahan tersebut telah ditapis, disaring, dan hanya yang terbaik sahaja akan disimpan di dalam dan diakses oleh semua educators di seluruh dunia. So, mengapa? Why do we want to create digital content? Kalau tadi saya kata dah ada banyak digital content di sana, di luar sana, exabyte of digital content. Jadi mengapa perlu kita buang masa? Ada orang kata buat apa perlu kita buang masa pula nak untuk buat digital content? Kita gunalah yang ada pun dah elok-elok, dah hebat-hebat. Apalah saya ni, kalau saya buat pun nampak macam amateur punya kerja saja, amateur punya ni, amateurist punya kind of work Oh, bukan begitu Kita nak create original content supaya macam mana pun student nak dengar suara kita, student nak gunakan content kita. Mereka boleh gunakan bahan-bahan lain tapi still they would want to use our own original content. So itu sebab mengapa perlu kita create digital content. Kita nak memberi keupayaan, kita nak mengupayakan our learners, empower learners to assemble their own personal learning ecologies. We give them the freedom, we empower them to use the content to support their own learning. Create dia punya own personal learning ecologies to support their individual learning pathway. So, because we learn best, and student learn best, and anyone also can learn best by acquiring information that is relevant to us in the moment based on our current context. So kalau saya nak belajar macam mana nak buat cheesecake, contohnya lah saya nak belajar buat cheesecake. Jangan ingat orang lelaki tak boleh buat cheesecake. I can just simply go to YouTube, videos related to cheesecake, or I can find articles related cheesecake describing step by step how to do a cheesecake. So itu maksudnya relevant to us in the moment. Ini yang kita panggil learning on demand. Just in time, just in case, just enough, just for me. Become very personalized dalam konteks yang kita nak waktu itu. Cukup untuk waktu itu. Saya nak belajar cheesecake. Saya tak kisah nak belajar chocolate cake. Itu maksudnya just enough. And I can make it very personalized. I can find collection, create a playlist of 10 videos on cheesecake, and the best video I can find. And these 10 videos come from 10 different people. I have 10 teachers who can teach me step by step how to create the best cheesecake. Okay. So 6 reasons why students prefer digital content. Okay. Because ini survey yang dijalankan oleh publisher McGraw-Hill, 97% student found adaptive learning technology helpful in retention. 71% student engage more with digital course material. 84% students say digital will enhance knowledge. 45% students want to learn on personal device, dan sebagainya. So
dengan smartphone yang mereka ada dalam tangan mereka, kita nak jadikan, kita nakkan student tu gunakan dan manfaatkan sepenuhnya phone yang mereka ada. Jadi di sinilah perlunya ada digital content, original digital content yang quality tinggi, highest quality that they can have from their own teachers, from the Malaysian content creators. Types of digital content that we can create. Maybe the first thing that come to your mind, video. Yes, video is one of the main format, but there are many more. If you Google this article, 22 types of content you can use in e-learning. Oh, by the way, I have about 100 slides in this presentation. At the end of this presentation, I'll give you the link to download all the 100 slides. So don't worry, you will have all these slides. Okay. So kalau tak payahlah nak ambil gambar ke apa, nanti penat aja. You can download all the slides. So if you Google this article, 22 types of content you can use in e-learning, antaranya yang saya letak di sini, video, which is very obvious kan. Podcast, audio podcast sekarang ni, boleh jadi dia macam DJ, boleh jadi macam DJ. Saya ada contoh, saya punya sendiri pun ada. E-book. Sekarang ni senang sangat ada e-book. Kita boleh buat e-book, kemudian kita boleh upload ke dalam Kindle platform Amazon, boleh jual kat situ pula, boleh generate income. Article, webinar. Sekarang kita boleh buat, sekarang yang kita buat ni webinar lah, dan kita boleh buat live webinar, live streaming. Buat live streaming. Senang aja buat live streaming, kemudian kita boleh rakamkan pada masa yang sama, kemudian bila kita buat live sekarang ni, macam sekarang ni sesi ni ada live di YouTube. Lepas habis je kita dah ada recorded version of that webinar on YouTube. Dah jadi satu content dah. Mudah betul kan nak buat content. Blog is also a very convenient, very easy way to create content. Free guidebook, white paper. Saya banyak download guidebook, white paper, tapi thanks to those people lah. Elok dia punya white paper ataupun guidebook semua tu dia buat elok-elok macam buku yang professional kan. Tapi dia make it available free for people. Kita bila lagi nak buat macam tu kan? Image, infographic. There's a lot of wonderful infographic yang kita boleh gunakan untuk membantu kita punya pengajaran. Tapi kita punya kat mana? Presentation, upload ke slide share. Millions of slide share presentation yang orang boleh tengok dan boleh download. Sebahagian besarnya boleh download. Diagram, chart dan sebagainya. So, ladies and gentlemen, tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu semua, mungkin kita dah boleh mula memikirkan bagi mereka yang belum lagi ataupun baru nak fikir menjadi content creator. Bukan saja kita boleh manfaatkan untuk pelajar kita, tapi kita boleh berkongsi dengan seluruh dunia dan ilmu kita akan tersebar ke seluruh dunia. InsyaAllah setiap saat kita akan dapat ganjaran daripada ilmu yang kita kongsikan itu. So, kita nak jadi content creator sebab kita nak create kita punya original content. Original content. So, sekurang-kurang ada 3 cara untuk generate content. Kita boleh create original content, ataupun kalau kita tak malas nak create original content, kita curate. Macam Merlot tadi tu, itu dipanggil curate. Perkataan curation. Curation ni dia bukan saja compile, dia akan search the best content, dia akan check for the validity of the content, the accuracy of the data, dia akan screen betul-betul, kemudian jadi akhirnya nanti barulah dia akan pilih the best content untuk diletakkan dalam repository itu. Itu maksud dia curation. Kita boleh buat curation juga menggunakan free application. Tapi of course saya tak ada kesempatan untuk saya tunjukkan macam mana nak buat, Tapi toolnya saya boleh kongsi, kalau ada kesempatan untuk buat workshop yang lain, hands on dan sebagainya, mungkin pada masa akan datang. Design tasks that would require learners to create or curate content. Jangan ingat kita aja yang create content. Kita boleh buat assignment, kita boleh buat activity untuk student kita, bagi dia task ataupun assignment di mana mereka perlu generate the content. Dan saya percaya juga ramai cikgu yang dah buat yang itu, So, ini contoh konten yang saya telah create dalam bentuk video. Of course, dalam YouTube channel saya semenjak tahun 2009.
Dan sekarang ni saya telah ada more than 500,000 views. Saya ada lebih kurang 300 more than 300 videos on this YouTube channel, and alhamdulillah I have people using this content from almost 200 countries from all over the world. Dan I get feedback. The best part is I get feedback from people, from users, from students, from lecturers, from teachers who are using the content, and I use this feedback to improve my content. So ini yang dipanggil peer review ya. So percuma aja orang kata komen dan feedback yang kita boleh dapat untuk kita improve lagi kaedah pengajaran kita. Ini PowerPoint saya yang saya upload ke SlideShare ya. So ini juga telah the last time I check 80,000 download. 80,000 kali orang dah download PowerPoint saya, presentation saya daripada SlideShare, dan jadi bila diorang download mana mereka akan gunakan, dan mungkin ilmu itu dapat dimanfaatkan. Dan saya ada saya ada modul ini, sesiapa yang nak belajar nak guna video, nak buat video, I have this very quite a comprehensive module. Nanti saya akan share linknya dengan Dr. Nazar, dengan Cikgu Nazar, dan Cikgu Nazar boleh share dengan semua guru-guru di college sana. Of course saya bagi FOC, DIY instructional video. Dalam modul ni ada maklumat types of video, devices for recording. Ini yang saya gunakan ya, yang saya gunakan dalam saya punya mini studio ni. Sekarang ni saya berada dalam mini studio saya ya, yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat atas belakang tu. Ini mini studio saya lah dalam satu bilik ni. Devices for recording. Application, apa application yang kita boleh gunakan? Free application to create video. Macam mana nak gunakan video dalam kelas? Setting up home studio. Macam mana saya set up saya punya home studio ni, semuanya saya kongsikan dalam modul ini. InsyaAllah saya akan kongsikan link ini untuk anda semua lihat, akses dengan Dr. Nazar, dengan Cikgu Nazar nanti. Okey, kalau nak buat konten perlu ada tools ataupun apps ataupun application, software yang kita boleh gunakan. So saya cadangkan pergi kepada website ini, Top Tools for Learning. Yang ini survey yang dijalankan tahun lepas, untuk tahun 2020 belum lagi. Top 200 Tools for Learning 2019 ya. Kita tak perlu belajar 200 tool ya. Kalau kita dapat belajar 5 tools pun cukup. Kita mahir betul-betul guna 5 tool. Kalau ada 10 pun okey. Tapi to me tak perlu terlalu banyak. Tapi kalau kita lihat di sini ya, these are tools for teaching and learning ya. YouTube. YouTube basically platform untuk kita letak video-video kita. Google Search, PowerPoint, Twitter, LinkedIn, Google Docs and Google Drive, Word, Wikipedia, WordPress, Zoom. Ini the top 10 in 2019. Microsoft Teams, Slack, LinkedIn Learning, WhatsApp, Feedly, Excel, Dropbox, Facebook, Skype, Articulate, Kahoot, OneNote, Camtasia, TED Talks, Evernote, Google Forms, Segit, Trello, Udemy, Padlet. Itulah the top 30 in 2019. How many tools that you can identify and you are using currently. Okay. So when we talk about tools, tak perlu banyak. Macam tadi saya kata, 5 hingga 10 tools pun dah cukup lah. Yeah. So that will become your toolbox. You can take any tools, when you want to create certain type of content. Choose a few tools and master the tools and use it effectively. And most of these are free tools, web-based tool. Web-based mean you don't have to download. You don't have to install anything because it's web-based. The only thing that you need connection to use, yeah. But some application you can download, and most of them free. Of course, when free application have some limitation. So, if you have your smartphone, then you can do a lot of things already. With a good camera that you have on your smartphone, download one app. Katakan app seperti
lupa pula ya. But there are many apps that you can use to edit the to edit the video. Yeah. So when we talk about content, yeah, rethink your content strategy. Jangan kita semata-mata we just want to develop content, but you don't have a clear purpose. You don't have a clear plan of how you're going to use the content. You know, so content is one thing, but how, what type of content that you want to create, what purpose will it serve, and also what is the content will be used for in the bigger scheme of your online course, online delivery. Itu penting ya. Not just buat content, but in the end it doesn't actually benefit the students or the user. And keep in mind that the student will be accessing this maybe at places where the internet connection is not very strong. So try to create a type of content that can be accessible even in a low bandwidth area. Yeah? Use a micro-learning concept, meaning that when we create a video, for example, you don't want to create a short video, 3 minutes, 5 minutes, the most 10 minutes, because we use a concept of micro-learning. The reason because the concentration span of the modern generation now is very short. Okay, and consider buat podcast audio only because it's very light, ya, tak heavy sangat. Or consider text only course. Okay, so use a micro learning concept. So when we create content, don't make it simple, keep it simple. Okay, keep it short, keep it light. Okay, short, simple, light. KISS. Yeah, keep it short and simple. And we want to keep in mind that we want to avoid cognitive overload. All right, I think I have about 5 or 6 more minutes. I'll try to run through very quickly. So prioritize your content. Yeah. So when you want to create a digital content, don't try to do so much first. Start small. So prioritize which content that you want to develop first. So maybe you have a topic in the course that students always struggle. So orang kata apa, tough topic lah, in physics, chemistry, whatever. So maybe focus on that part first. Create the digital content, a video, and whatever format on that particular topic first. Then slowly expand to other topics. Macam tu. So you have to prioritize which one that you think the most urgent, the most important, the most critical. You must get it done, this one first. Then later on, the less important one. Macam tu. Yeah. So how to deliver more for less? So ini yang kita panggil micro-learning concept, or the bite-sized learning, the process of learning through short, digestible, and well-planned units. Just like a short cookies, yeah? Because the concentration span is very short. That's why movie trailer usually is very short. 1 or 2 minutes. Even 2 minutes punya movie trailer pun kadang-kadang terasa panjang kan? But in movie trailer, all the best scene in the 2 hours movie, 3 hours movie is in that 2 minutes. So ini yang kita panggil bite-sized learning. Just nowadays we have small cookies. You just take one cookie, put in your mouth, the whole piece in your mouth. So it's bite-sized. Is more kind of more digestible to the student. Then they don't get overwhelmed, cognitive overload tadi itu. So a short chunk of learning content. Okay, these are example. You can go to this link because you will have the slide later. I don't have time to show, but you can see all these example that I have created, and these are the steps if you want to create a small digital content or based on the micro learning concept. Okay, so these are the steps, and you can go through this. And maybe if you cannot do video, consider to do audio podcast. So easy to do audio podcast. I have a video on my YouTube channel, step by step of how to create a lesson with podcast using this app. This is a very powerful free app. You can start to be a DJ now and have your own podcast channel. And this podcast will be available on Spotify, on various podcast platform. So if you go to Spotify now,
and you search my name, Abdul Karim Alias, you will find the podcast, my podcast there. Ya, kalau nak dengar lah, ya. You can go to Apple punya podcast, ada banyak podcast punya platform, ya. Spotify is one of the famous one. So this is example of my Spotify as seen on the phone, and okay, that's a short demo, but I want to skip this one. And this is an example of how the podcast looks like on the computer screen. Okay. And this is how my, this one, the lecturer from UITM, she create a short podcast lecture, and it's available on Spotify. Yeah. So one lesson is 3 minutes, 5 minutes, very short. And if you have a nice voice and you have a good microphone, you can create audio podcasts, and students can listen on their phone while waiting for the bus and so on. So learning on the go, mobile learning. If you create video, create a short video, 3 to 5 minutes, make it very light. Okay, so I have also a video on YouTube, how to optimize video content, how to make the video file very small, so that the student can watch on their smartphone, even in the low bandwidth area. Okay, we can also create a text-only course. So be mindful when using the video. Okay, make the file small. So use application like Handbrake, and I have also tutorial on my YouTube channel how to use Handbrake to compress your video and make it very small. You can actually compress up to 80 or 90% of the video file to make it very, very small and very light, so that the student can watch on their phone. And if you create video, consider to create caption or make a transcript, because in that way, students who are disabled in terms of their vision or their hearing, they can watch the video and read the caption. Yeah. Okay. And now we have a free application like Author here. You can create the full transcript of the video, your video or other video, by using this free application called Author. And my YouTube channel, Alhamdulillah, so far, I have more than 700,000 plus views, 38,000 hour watch time, and 3,500 subscribers. Okay, and this is one of 300 plus example of videos, teaching video that I have, and I created all this. On the right hand side there is just a PowerPoint, and on the left hand side is just my webcam, the same webcam that I'm doing my webinar now. Okay, these are the different the many there are several free online courses that all of you can also access. You just go to USM, if you Google USM MOOC, MOOC, USM MOOC, MOOC, you'll find all these courses there, free for you, free and open to people from around the world. And I have courses on other platforms like Udemy, that I am actually selling the course, generate some income from these courses. Okay, those are the courses, and I have also blogs, digital content. Also, you can create blogs. Very easy to create blog now. One of the platform, my favorite platform is Medium. So you can create your own blog. You can get students to create their own blog. Get students to create content as well using this free platform. So this is example of my articles on Medium, and this example of publication. You can create your own publication on Medium. Assignment to your students: create a publication on this platform called Medium, and it's free. Yeah, you can create beautiful publication. This is another publication, my publication on Medium. Another one also on Medium platform. A tool called Wakelet, which you can use to curate content. This is my Pinterest. I curate my content on Pinterest here. And these are the different kind of ebook that you can download for free. But now maybe it's our turn now to create this useful ebook on various topics that we can do. I'm coming to the end of my presentation. So I just want to
to say as a reminder to all of us, the focus of this presentation is about creating content, but creating content is only one of the many things to make up a good, effective online course or e-learning course. There are other things that we need to pay our attention to. So content, some people say content is king. But to me, content, yes, is important, but it's not the king. Yeah, good online course also needs more than good content. You need good design, good instructional design. You need good learning activities. Create the learning activities. You need to design good assessment as well. So all this put together, that will make up a good, powerful, effective e-learning course or online course. But content, of course, is one of them. So focus on learning design. Yeah, these are the very important part. Focus on learning design, not just content development. So these are the 10 best practices for teaching with digital content. So once you have the digital content, these are the 10 best practices that you can use. Okay, so that we can use those content effectively, and we can include it in the whole, in the whole design of our course as part of the blended learning course, and we can blend them together seamlessly and effectively. Yeah, not just simply ask the student go and watch this video and that's it. Then it's not going to be impactful. This is just one example of interactive content created by my student. So I give the assignment to the students, create interactive content based on the topic that we have gone through. So at the end of the day, by creating content, we enjoy the benefit of it, the joy here in terms of the feedback from the students, from people around the world who are using the content. So for example, here to share the email sent to me by one consultant from Geneva. He was watching he watched one video on palm oil processing on my YouTube, and he's very grateful, and he's been using the video for his consultation and so on. So he, as a token of appreciation, to say thank you, he sent me a box of chocolate from Geneva. And this is the chocolate. By the time I received the chocolate, when I open, it's already melted. Yeah, but that's a kind of thing, the appreciation that we can get. And these are from students from Ghana. He said, I must confess that your simple but perfect teaching methodology, which you use to explore topics, has really come in handy for me in my pursuit of becoming a great food scientist. You are not touching lives of only Malaysian students through your devoted teaching methods, but also the lives of students all over the globe. So, cikgu-cikgu, ladies and gentlemen, tuan-tuan dan puan, inilah yang saya katakan tadi. Kita create digital content yang kita kongsikan dalam platform-platform yang terbuka kepada publik. Hasilnya sangat-sangat memuaskan dan impact-nya, ya. Kita tahu bahawa orang menggunakan itu dan memanfaatkan, mereka dapat manfaatkan dalam kerja dan dalam pembelajaran mereka, ya. Last words from me. Never stop learning. Okay, so inilah antara beberapa website yang my favorite. Jadi ini semua nanti boleh lihat dalam slide. Saya hanya go through now, ya. Slide saya nanti. So, dan akhir sekali saya ingin menjemput semua cikgu-cikgu untuk join Facebook group yang ini, Global Community Content Creators and Live Streamers. Very active group. Di sini semua content creators, termasuklah Cikgu Romi tadi, Chua Kiman dan yang lain-lain, berkongsi pendapat dan berkongsi bahan-bahan dan beri support each other, memberi semangat kepada antara satu sama lain, ya. Saya ingin menjemput semua cikgu-cikgu di College Meritokrasi Labuan. Joinlah global community ini supaya kita dapat bersama-sama membentuk satu community content creators daripada Malaysia. Besok di Facebook pukul 10.30 saya akan memberikan suatu webinar berkenaan dengan tajuk ini, The Physical Teacher in the Digital Classroom, pada pukul 10.30 besok. Bukan besok, hari Sabtu. Jadi saya ingin menjemput semua cikgu-cikgu untuk join juga sesi ini, ya.
Dan inilah some of the take home points. Conclusion, become a content creator, create unique and compelling content. Share whatever knowledge, little knowledge you have. Start small. Ya, siapa yang belum pernah lagi upload satu teaching video ke YouTube, so create lah 1 minit, 3 minit ke content, create your channel, buat elok-elok, dan itulah satu langkah permulaan. A journey of 1,000 miles begin with a step. Practice. Bila you learn one tool, practice. Buat content dengan menggunakan tool tersebut. Ya. Practice, practice, practice. Leverage the experts and practitioners. Join Facebook macam tadi tu, sebab di situlah semua expert dan semua orang yang ada kemahiran boleh berkongsi. Kalau tak tahu, tanya soalan, ramai orang akan jawab. Establish your content platform. YouTube, SlideShare, dan berbagai lagi platform. And ride on the momentum. Maksudnya bila dah start nanti, jangan berhenti. Ya, teruskan. Sebab kalau kita berhenti, nanti kita akan berhentilah selama beberapa bulan, mungkin beberapa tahun, kemudian baru nak start balik. Teruskan, jangan berhenti. So don't stop learning and stay humble. Macam Steve Jobs kata, stay hungry, stay foolish, and from me, stay strong. And inilah slide yang terakhir. Boleh ambil gambar slide ini sebab you want to get the link to download the PowerPoint. Sekian, terima kasih di atas perhatian anda semua. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Nazaruddin dan juga kepada pihak pengurusan tertinggi Kolej Matrikulasi Labuan kerana sudi untuk menjemput saya berkongsi tajuk ini pada pagi ini. Okay, jadi saya akan stop sharing the slide now. Jadi bagi siapa yang belum ambil gambar tu, boleh ambil gambar cepat-cepat ataupun nanti kalau tak sempat boleh kongsi daripada kawan-kawan yang lain, dan saya akan bagi juga link ini kepada Cikgu Nazar nanti. Sekian, terima kasih. Cikgu, kalau ada Q&A kita boleh buat Q&A sekarang. Oh, okey. Terima kasih Prof. Wow, banyak tips ataupun 1 jam tu saya ingat macam capai sana, capai sini, ambil sana, tak sempat Prof. Banyak sangat. Ya. Jam tu. Itulah saya rasa mungkin insyaAllah satu masa nanti mungkin selepas PKP ni sudah mungkin agak reda sedikit, mungkin kita boleh jemput Prof. Orang kata secara hands on, face to face. Okay, 1 ataupun 2 hari kita buat hands on, saya rasa mungkin lebih orang kata ni lagi kan. Okey, jadi kita boleh nampak kan tips ataupun maklumat informasi yang dikongsikan oleh Prof tadi berkaitan dengan bagaimana teknologi memberi kesan kepada sistem pendidikan kita pada masa ini. Okey, antaranya seperti adakah kita nak jadi consumer ataupun creator. Tapi Prof cakap tadi perlu jadi dua-dua. Ya. Ya. Okey. Dan sebelum tu juga tadi kalau saya tak tanya, Prof ada juga menyatakan menjemput semua pensyarah di Kolej Matrikulasi untuk join bersama di laman sosial Facebook saya ingat Prof. Ya. Yeah. Global Community Content Creator and Live Streamers. Yang ni pun memang saya sendiri pun memang ada dekat sana. Memang ada ni? Ya, ada. Okay, good. Maklumat ataupun perkongsian setiap hari. Kalau daripada Prof, daripada perkongsi-perkongsi lain memang bermanfaat. Okay, InsyaAllah saya akan kongsi dengan pensyarah-pensyarah di Kolej Matrikulasi Labuan nanti. Okey Prof, saya pun di sini pun ada 1-2 soalan. Yang pertama saya nak tanya Prof. Okey. Sebagai macam seorang beginner nak bermula Prof, berkaitan dengan penyediaan bahan dalam bentuk digital, tadi Prof ada nyatakan, tapi boleh tak secara mungkin lebih detail sikit langkah awal yang perlu dilakukan? Adakah terus mungkin belajar rujuk buku ke, jumpa orang seorangan ke, ataupun mungkin ada cara lain? Pendapat Prof macam mana? Kalau bagi cikgu yang mungkin masih baru nak orang kata apa memulakan langkah untuk create digital content ni, ada 2 perkara asas lah. Yang pertama mindset kena betul lah. Itu mindset kena mula dulu. Maknanya mindset yang yang merasakan bahawa ini suatu benda yang bagus untuk saya buat, bukan yang terpaksa atau dipaksa oleh kolej untuk buat. Dan kita perlu convince, meyakinkan diri kita there is something good, that I need to learn this skill and create digital content, original content for my students.
for the sake of my students, to benefit my students. But at the same time, this content can also benefit other people, all over the world. When that mindset is right, then I think the rest will be easy. So the next step would be to learn the tools. But before that, I think you need to set also the purpose. Okay, sekarang ni nak buat digital content untuk tujuan apa? What is the bigger picture? So you need to have a plan and the big picture. Apa yang nak capai sebenarnya? So itu kena jelas dulu. The outcome of that endeavor ataupun effort. So when the outcome is very clear, the purpose is very clear. Let's say, okay, I want to create this content to serve the students for this course. But at the same time, apa tujuan-tujuan yang lain tu. Jadi di situ baru kita dapat gunakan sebagai panduan. Okay, if that is the case, if these are the purpose, okay, these are the tools that I need to learn. So kalau nak buat video, contohnya nak buat konten dalam bentuk video, what are the essential tool yang boleh digunakan dengan kemudahan yang sedia ada dalam tangan kita ataupun dalam office kita dulu. Okay, kalau kita tak ada kemudahan yang canggih-canggih pun tak apa. Ada dengan phone, dengan satu app yang sesuai, dah boleh buat dah. Okay, nak buat recording pakai phone. Kalau nak terus buat recording macam tu, mungkin kualiti tak begitu bagus. Mungkin kita perlu dapatkan satu external microphone yang murah. Semua tu ada dalam modul yang saya nak sharekan nanti tu, yang DIY digital content tu semuanya ada di situ. Okay, perlukan satu microphone yang bagus. Belilah satu microphone yang jenama Boya tu daripada Shopee, RM40 atau less than RM48 macam tu. Boleh connect dengan phone kita. Wah, dia punya audio cantik, video pun cantik, content pun cantik. Dah boleh upload ke YouTube dah. Tak perlu canggih-canggih. Jangan ikut saya punya investment untuk studio ni lebih kurang lebih kurang RM8,000 kot, dengan kameranya, dengan itunya, tak payah. Itu slow lah. So that will be the first step. Create dulu 3 minit video atau 1 minit video, gunakan phone, gunakan good microphone, pastikan lighting cantik. Okeylah, lighting tak nak beli lampu. Okey, duduklah menghadap tingkap macam ni. Sekarang ni saya gunakan tingkap. Of course saya ada satu softbox kat sini. So mungkin I hope the video looks very clear. So I'm just using one softbox and light from the window. And I'm using webcam. Saya malas nak gunakan, saya mana ada macam-macam. Saya ada Logitech punya webcam. Tapi malas punya pasal saya gunakan webcam aja. Tapi okey kot video. Jelas, terang. Jelas. Sebab the key of good video is good lighting. Ya. Cukup lah. Dah boleh buat video dalam office lah. Okay, video kat office macam mana ya? Kalau dalam office saya tak ada tingkap. Office saya tak ada tingkap sebab office saya tengah-tengah. So lampu kat atas tak cukup. Beli satu lampu yang kecil tu, ring light ke pun boleh jadi dia lah. Lebih kurang RM30 dapatlah satu ring light. Boleh letak kat office. So maknanya, tak ada alasan sebenarnya tau kita tak boleh buat konten. Jadi kalau saya selalu kata kat kawan-kawan, kalau kita cari alasan, kita jumpa alasan. Kat mana-mana pun ada alasan. Bawa gusi ada, bawa meja ada. Itu joking lah. Tapi kalau kita cari masa, kita jumpa masa. Dan kalau nak 1000 daya kan. Jadi insyaAllah, sebab saya nak yakinkan pada cikgu-cikgu semua, dalam kesibukan kita sebenarnya, kita masih boleh curi masa setengah jam dalam satu hari tu buat satu video 3 minit. Dah cukup. Besok buat satu lagi, satu video 3 minit. Besok kita upload satu PowerPoint dekat slide share. So satu minggu 3 konten, cukuplah. 150 guru di Kolej Matrikulasi sebulan create satu konten, 150 kali dah 150 konten video sebulan, setahun. So sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Okey bro, terima kasih. Okey, ini pun ada, ini soalan ni saya rasa dia WhatsApp dengan saya, mungkin dia tak ni kot. Saya baca, cikgu mula buat video, mana mungkin dia lah tu kan, membuat video mempunyai kebimbangan tentang bahasa yang digunakan untuk deliver konten. Bahasa yang digunakan mungkin campur BI dengan BM. Kebimbangan video nanti dikutuk. Inikah cara cikgu, contohnya inikah cikgu metrik mengajar. Ini saya rasa bukan isunya BM BI, cuma saya rasa lebih kepada
kalau tiba-tiba orang dikritik tu kan, yang tanda tangan best tu di bawah kan, itu terasa. Mungkin yang like-nya 1,000 tapi satu saja dislike. Terus orang kata rasa kecewa. Macam mana Prof? Macam tu. Bahasa kita ada pilihan. Kalau kita bergantung pada sasaran kita lah. In fact actually kalau kita tengok channel Mudahnya Fizik tu, ya, channel Mudahnya Fizik ada dalam slide saya tu oleh Izzat. Izzat ni final year student di USM. Tengoklah, dia buat dalam bahasa Malaysia sepenuhnya. Tapi dan dia gunakan tablet Huion brand tu, Huion Huion, Huion HS64. Dia beli RM100 je dekat Shopee. Tapi dia beli mikrofon, good mikrofon. So dia punya, kalau kita dengar video dia tu cantik, dia punya audio very clear. Dan dia explain dengan jelas. So, laku video dia. Student gunakan seluruh Malaysia. Dan ada student from Indonesia, dia kata. Ada student from Indonesia sebab saya ada buat interview dia. Boleh tengok interview saya dengan Izzat ni dalam YouTube channel saya. So ada student from Indonesia, Brunei dan sebagainya gunakan video dia. Kalau kita nak buat dalam bahasa Inggeris sepenuhnya boleh, dalam bahasa Malaysia sepenuhnya boleh. Saya rasa kalau campur pun tak jadi masalah. Jangan bimbang orang kritik. Saya tak pernah bimbang orang kritik. Sebab pada saya kalau kita dah letak itu sebagai suatu kebimbangan, dia dah jadi suatu batu penghalang, satu stumbling block. Whenever you put a stumbling block first in front of you, then you'll never get started. Itu sebab saya tak pernah fikir tentang kritik. Kalau tengok dalam YouTube saya, cubalah kalau rajin tengok, ada macam-macam orang yang kritik juga. Salah satunya dia kata, dan yang itu satu kritikan yang saya rasa sangat yang agak pedas, tapi saya ambil itu sebagai suatu cabaran. Dia kata apa tau? Oh, thank you for your video. Dia kata thank you dulu. I really appreciate your content on palm oil, sebab yang itu on video on palm oil. I hope you can do more. But bila kita tempat dia. But sometimes dia kata I don't understand your English. So okay. After some time orang kata they don't understand my English. Teruk sangat aku punya English ni kan. So tapi semenjak itu saya telah bila saya ada kesempatan, video-video saya telah mula letak subtitle dalam bahasa Inggeris. Jadi kalau dia tak faham yang saya cakap tu, subtitle tu dia boleh baca lah kan. Jadi dia boleh faham. So saya gunakan itu sebagai suatu motivasi untuk saya improve lagi kandungan video saya dengan meletakkan subtitle. Tapi kerja lebih sikit lah. Tapi kalau niat kita memang kita nak cuba sampaikan ilmu itu supaya semua orang faham, kalau kita faham bahasa Inggeris kita tak boleh baca subtitle. Kalau kita buat dalam bahasa Malaysia sekalipun, sepenuhnya dalam bahasa Malaysia, kita boleh letak subtitle dalam bahasa Inggeris. Dan sekarang ni, do you know that kita boleh, ini nak buat pahala lah ni, ya. Kita boleh video-video yang bagus-bagus dalam bahasa Inggeris tu, kita boleh sumbangkan tenaga kita untuk buat subtitle. Kita boleh buat untuk video orang. Translate lah dalam bahasa-bahasa yang lain tu. Jadi itulah sumbangan kita. Kalau kita tak buat video, kita translate video orang pun dah dapat pahala dah. Kan sekarang ni bila kita tengok video, kita boleh klik CC tu, closed caption, kita boleh pilih bahasa kan. Ada berapa ratus bahasa kita boleh pilih. Tapi kalau dengan syarat ada translation ataupun subtitle dalam bahasa itulah. Kalau tak ada, Google akan translate sendiri. Tapi kelam kabut sikit lah demi translation. Okay, Prof. Saya rasa ada lagi soalan minta, cuma saya ingat mungkin terakhir Pak kami pasti petang ni ada sesi penutup. Okey. Sebenarnya bersama kita tu kalau Prof perasan di depan tu tuan pengarah tu. Pengarah boleh tolong kat tangan? Oh, yang ke depan tuan pengarah. Oh, okey. Okey, okey Prof, saya ingat terakhir lagi kan. Saya berkata tadi Prof dah mungkin 2 tahun lagi besar dah kan tadi? InsyaAllah. Jadi tapi kalau saya tengok Prof ini memang tidak berhenti. Kalau tengok perkongsian dekat Facebook, dekat YouTube, dekat seumpama macam sayangnya je kalau 2 tahun tu lepas tu terus stop contohnya kan. Jadi macam Prof sendiri untuk kekal motivasi itu untuk dalam minat berkenaan dengan online learning ke digital content ni, macam mana boleh kekal macam tu Prof? Mengekalkan motivasi tu. Macam mana Prof?
Oh, itulah kalau dia datang daripada kita punya minat dan passion kita sendiri ya. I believe anything that is driven by passion ya, dipacu oleh passion atau minat, kita boleh buat benda tu macam kita hobi jugalah. Kalau hobi orang memancing kan, saya tak pernah faham macam mana hobi orang mancing. Mungkin ada kalangan cikgu-cikgu yang hobi memancing, tapi bila saya tengok orang mancing saya tak faham. Macam mana dia boleh memancing, duduk di situ berjam-jam ya. Tapi bila saya fikir balik, itulah minat dia. Kan? Itulah minat dia. Jadi sesuatu yang dipacu oleh minat, driven by passion and interest, you will do it. You tidur 2-3 pagi pun you tak terasa because it's driven by passion. Saya dah mula buat something yang related to online ni at the beginning of internet. Saya ada satu video dalam YouTube channel saya berkongsi my 26 years plus of my online journey. Kalau ada masa tengoklah video tersebut. Semenjak dari tahun 1988 bila saya start saya punya masters 1988 di UK. Dan saya beli komputer saya yang pertama, Macintosh Plus, single drive. Itu zaman yang pakai floppy disk. Dia tak ada hard disk. Hard disk jangan mimpi lah nak beli. Saya remember 10 megabyte hard disk waktu itu berapa ribu pound dah. Memang tak mampu ya. Itulah permulaan dia dan sampai sekarang saya tidak pernah berhenti dan semangat yang menyebabkan saya tidak berhenti itu sebab mengetahui bahawa konten saya diguna pakai oleh people from 200 plus countries from around the world. So meaning that my knowledge is being spread all over the world and being used and benefit people from all over the world. Itulah motivasinya yang menyebabkan saya terus melakukan hal ini walaupun saya sebenarnya seperti tuan-tuan dan puan-puan extremely busy sebab saya terlibat untuk membantu USM, saya terlibat membantu Kementerian Pendidikan dalam agenda micro-credential, dalam agenda online learning, terlibat dalam pelbagai peringkat, saya bagi training to universities all over Malaysia. So my time is very tapi itu tidak menjadi alasan untuk saya berhenti menghasilkan konten. Sebab itu disebabkan oleh minat saya sendiri. Okey Prof. Terima kasih banyak-banyak daripada kami pihak Kolej Matrikulasi Labuan. Sebenarnya kami ada sijil. Okey, ini sijil dan kita akan post nantilah kepada Prof nanti dengan sijil ini. Ini secara kata nombor baru kena tunjuk sijil macam inilah. Okey. Thank you. Ya, terima kasih. Jadi dari saya terima kasih banyak-banyak Prof. InsyaAllah kita akan jumpa lagi untuk sesi yang akan datang. Sebelum kita habis, kata-kata akhirlah daripada Prof sebelum kita habiskan sesi ini. Come and join me on this bandwagon of Malaysian content creators. Okay, thank you. Terima kasih semua peserta. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih. Okay, terima kasih. Alhamdulillah.